Hola a toos y toes, bien llegaos y bien llegaes a otru capítulu de Tendencies. Equí siguimos en Xixón y con esti orbayu tan perprestosu. La entruguina de güei ye: ¿qué serie tas viendo últimamente? Yo la verdá ye que toi pagando Netflix, pero nun toi viendo na. Bono, sí, la última serie que toi viendo ye el contrario de Unorthodox, que ye de una xudía que se fizo a sí mesma y ye una historia real. Y vosotros y vosotres, ¿cuál tais viendo? Entamamos. ¿Qué serie de televisión tas viendo últimamente? Ah, estaba mirando, ¿cómo se llama? La esta de Castamar. Pero la camarera de La cocinera. Sí, ¿y qué tal? ¿Gústate? Súper. Sí. Sí. Bueno, pues venga, pues muchas gracias. Gracias, chao. La serie de la camarera o cocinera de Castañer, ¿cómo era? ¿Cómo yera? Marcos, ayúdame. A ver, sorry, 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 queridos playpresters. La serie yera, a ver si me acuerdo. La cocinera, no, era... Marcos, ayúdame. Eso, la cocinera de Castamar. A ver, bono, ye una buena serie, podéis vela. Nun puedo facer propaganda, pero ya sabéis dónde la tenéis que ver. ¿Qué serie tas viendo últimamente? Ta ahí la cámara. Ah, ¿qué serie? Netflix, de Amazon Prime. Netflix y... Pero serie, serie. Serie. House of Cards creo que es la última que me puse a ver. Es vieja, pero bueno. ¿Y gústate? Sí, está bastante bien. Estás enganchadísimo en otra serie. Hombre, tanto como enganchado no, pero... Bueno, de se ve. Te falta un paso. Se ve, está bastante bien. ¿Y de otras plataformas así? ¿Qué? Estoy a Netflix nada más. Netflix, ¿eh? Sí. Bueno, pues muy bien. Venga, pues muchas gracias. De nada. Hasta luego. Equí tenemos xente culta de Xixón que tán viendo House of Cards. La verdá ye que creo que va algo del gobiernu d'América, pero nun toi segura de que va mui bien. Pero sé que ye pa xente llista, que ye un poco difícil d'entender. ¿Qué serie tais viendo últimamente? En plan de Netflix o de Amazon o de... La Casa de Papel, que sale hoy. La Casa de Papel, sí. ¿Los dos? Sí, sí, los dos juntos. Los dos. Estáis mui enganchaos. Tenéis ganes ya que entame otra vez La Casa de Papel, ¿no? Claro. Sí. Muchas ganas, deseando verla. Ahora a la vuelta en el tren la vamos a ver, en el móvil. Hola, gracias. Nada. Hasta luego. Me prestan Facebook, vale. Bueno, la verdá ye que asina falando de series, apetezme a mí salir nalguna. Lo que seya. Lo que seya. ¡Venga! ¡Vaya crack! Saqué 39 veces cara. Home, a mí prestaríame salir n'Anatomía de Grey, así cuando salía el doctor esi guapu. Taría bien yo de Meredith Grey, la verdá ye que sí. ¿Qué me decís de les series? ¿Engánchenvos, nun vos enganchen? Y la verdá ye que yo tengo que reconocevos una cosa, playpresters. Yo tuve enganchá la serie de Mad Men. Sí, sí, güeyábala hasta les 3 de la mañana. La verdá ye que una buena serie. Venga, besinos, vémonos, chao.